Kacamatanya buka dulu. Ah, nggak pakai hujan-hujan ya? Nah, emang hujan, Bang. Iya ya. Bang, apaan, Bang? Ayam, Bang. Oh, soto ayam. Jadi ayam. Kata hati-hati, Bang Bujuk. Lah, gua bukan Bang Bujuk. Gua kira.